Festa dei Veneti, 6, 7 e 8 setembre. Torna anca sto ano a Citadea, Padova, la granda Festa dei Veneti. Tre giorni dedicai a la nostra cultura, storia e lengua veneta. Concerti, musica, cabaret, convegni, rievocazion storiche, teatro e tanto altro ancora. Venare 6, convegno in piasa sul tema Veneti e a nostra autodeterminasion. Sabo 7, bira, spritz e concerti in piasa dai 18 coi Defenders, Riccardo Cendron e band, e musica rap in veneto con Herman Medrano. E domenega, par tuto el giorno, da matina fin sera tardi, a gran festa. Co spetacoli in centro storico e pi de 100 espositori. Co prodoti tipici, artigianai e tradisionai de a nostra tera. Dopo sena, gran finae, co musiche del compositor veneto Antonio Vivaldi e fuochi d'artificio. 6, 7 e 8 setembre, a Citadea, Padova. Festa dei Veneti. Te spetemo! Par info www.raisevenete.net.